Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Okay, an aton oras, mga kaboses, 21 minutos na an nakalabay han alas 6. Ngadi naman kita hini nga aton dapat panhunahunaon yana nga gab-i. Panhingadayan ta ini, ha? Ano daw, baga waray man masurat dida kon ano an title hini, at naman. Ada, kita kamo yana ha Facebook ngan ha YouTube, B107.9 nga mga pages. An aton paghihimangrawan yana, amo ini nga pagtaga anti-epal. Yan, ha? Amo ini, maiha na ini nga nahitatabo, ha, nga mga epal-epal. Ano ba gud it at ginbibiling? Nawong ba o serbisyo? Siyempre, it at ginbibiling hini nga mga opisyal, nawong. Kay di kuno kita mababalo kon naghatag han serbisyo, katuyaw man ta ba nga. It at ginbibiling dida hini nga mga public servants, amo iton serbisyo. Dapat, ha? Well, hunahunaa daw, mga kaboses, ha? Ha sakob hin maiha na nga panahon, ada kay naanad na kita nga may-ada ngani proyekto hiton gobyerno, ada kay ada iton nawong hini bida. Dako pa ngani usahay nawong kontra hiton mga nakasurat hini nga mga ngaran nga project, ano, ha? Ada dayon dida it mga tarpaulin, ha? Dan mga proyekto an gobyerno, o kon hain la nakapaskin dida an mga nawong hiton mga ada dida nga mga politiko. Ano ba yan? Kada tarpaulin nga makikita, may-ada ngaran nira. Ada ngani it aton mga booklet, dida ito mga senior citizens nga mga booklet. Ada iton makikita nimo, iton ira mga nawong tsura. Mga gud hin hira ito naggasto ito, no? Ada it mga permit. Agi daw. Ini, ada it mga business permit. Ada it mga nawong. May-ada pa gud mga sinisiring nga personal branding. Ganito. Nga nagtotoo, ha? Iton baga nahitatabo hini, sugad-sugad nga an serbisyo, baga hin kinahanglan na gud nga may-ada nawong nira, antes naton ini baga abaton. Alagad man liwat. Easy, easy. Siring pa man, wow na wow. Wow! Ada, wow, kagwapo kuno. Wow! Wow, kahusay. Wow! Ada, yana gud man kay adi hin mga mando nga ginpagawas, ha? Klaro ini nga direksyon yana, ha? Easy, easy. Very good, ha? Klaro ini nga direksyon tikang hiton aton nasyonal nga panguloan han Department of Interior and Local Government, ha? DILG. An mando, tanggalon an ini nga kultura han tinatawag nga epal. Ngada hini nga mga proyekto, mga dokumento, ngan iba pa nga kanan gobyerno, mga propiedad, ha? Diri man ini kay ira propiedad. Bag-o la ngani nga pamahayag han DILG, ada kay gintatagan an ngatanan nga mga LGU hin 6 ngada ha 8 ka semana nga talaan. O, ada ini mga 2 ka bulan para nira tanggalon an ini nga mga signages, mga billboards, ngan promotional materials nga may-ada nawong. Nga may-ada nawong o ngaran han mga politiko dida hini nga government projects. Easy, easy. Ay, nako, pastilan. Maiha na gad unta ini nga ginbuhat. Maiha na ini nga aton nababati. Epal, epal, pero ay, ginbubuta-bungol man la ini. Pero yana unta, hinaot unta nga baga tagan na gud ini hin ngipon, ha? Pero anyway, sumala han pahayag han DILG Secretary, may-ada na kuno mga lugar nga, bueno, nagtikang na gad man ha pagkuha adto nira mga tarpaulin, an mga drawing, an mga sticker, mga streamers, dida hiton mga government properties. Upod na ngani ni dinhi ito nga baga, ano, ito nga baga nasudoy, ito nga baga paghatag serbisyo ngadto ha barangay, mga barangayan, diri na ngani ito pwede nga aada an mga tarpaulin dagko nga iton kanan mga politiko. Baga lakip ito hini dinhi nga anti-epal. An direktiba nakabase ini ha probisyon han 2026 national budget nga nagbabawal hin pagbutang hin ngaran, retrato, o personal branding ngada hiton mga proyekto, mga sarakyan, ngan mga assistance programs. Amo na ini nga mga ngadto hiton mga barangay han gobyerno. Ngan klaro ini nga pasidaan, ha? Ini nga baga pahimatngon, klaro ini. An diri pagsunod hini nga mando in pwede magresulta hin tinatawag nga suspension o kon ano la nga kaso administratibo nga igpapasaka kontra hiton natalapas. Sanglit, ginahangyo liwat an publiko, kamo mismo nga may mga mata. Mga mata ni Angelita. Ay, ginahangyo an publiko nga pwede kamo magsubmiti han report o magsumat han hini nga mga natalapas. Ipinaagi han DILG website o bisan ha social media. I-post niyo, ipakita ha social media. I-report ngadto hiton kanan DILG website, ha? Ngan may-ada usa nga linya nga dapat liwat naton pamalandungon. Amo ini. An maupay unta nga trabaho nagbabaligya han iya kalugaringon. Hiya mismo in napasingadto, diri kay kinahanglan pa hiya nga mag-epal. Diri na ito kinahanglan, ikaw mismo pasingadto, ig-promote iton imo kalugaringon, diri kay kinahanglan ka na nga mag-iipal pa, pamutang hin diin-diin, usahay ngani, may-ada di, practice na ngani ini, usahay kuno. May mga tigsiring, mga kandidato, ay, may tatabo ini barangay eleksyon na la naton, may tigsiring, an kinikita, tarpaulin la. Pero an tawo, waray dida. Ano ba yan? Anyway, hunahunaa daw, mga kaboses, mga kuya ug mga ate. Mabug-at ini nga mensahe yana nga iginhatag ha aton. Pero diretso ini, ha? Kay ngalong ano, diri ini kinahanglan nga magin away pa. Ini amo iton dapat magin pagbag-o naton hiton aton kultura. Puro parulay di iton mga an piniliay, nahimo nga pinalitay. Utrohon ta na ito. Sanglit diri nawawara inin korupsyon. Kumbaga, kita la mismo nga mga tawo it may sayop hini, kay gin-aagad kita, siyempre, hain man kita pamamawi. Nga kita liwat nga mga tawo, kon di kita mismo iton ma-report hini nga mga pagtalapas, ada kay mga hinatangdo ka la liwat hini nga buhaton nira. Nagpakiana, pakianhi daw iton iyo kalugaringon. Ha? Kanay ba salapi an ginagamit para hini nga mga proyekto nga binubuhat? Di ba tikang ini hiton aton buhis nga ibinabayad? Sanglit, kon proyekto ini, ada kay proyekto ini han katawhan, proyekto ini han publiko. Diri ini kay personal nga billboard nga an dapat ibutang, diri kay campaign layout, diri kay remembrance poster dida hini nga mga buruhaton. Kay kanan gobyerno ini ginastuhan. Anyway, magin patas naman kita han aton pagkita. May mga opisyal liwat nga tinuod nga naniningkamot nga matagan hin proyekto, matagan hin serbisyo an iya, siring pa, an iya mga constituents. May mga leader na nga di ta ikakalirong, adlaw-adlaw, adlaw-gab-i nagtratrabaho, sudo hit mga barangay, may-ada dida, ha? Ngan may-ada liwat mga opisina, ha, nga nagamit hin daan nga templates, daan na nga design, daan na nga style, diri tungod han malisya, kundi tungod han nasanayan. Ada kay amo ini iton dapat naton pambag-ohon, undangon na. Sanglit, dida hini masising naton nga importante dinhi an tinatawag nga transition. Diri kay an pagpinandaot liwat, pagpinanaway, pagpinanguha, pagpinakamaraot, kay kesyo amo ini, amo ini. Kay nasanayan ini, gin-uutro ta ini yana, may-ada transition nga binubuhat. Ako balita nga gintagan hin panahon nga magagbag-o. So probably, after hini nga 4 to 8 weeks or 2 months, ada, may-ada pa ngani magbuhat hini. Ada kay ito, i-report na ngahaw ito niyo. Kay siring pa, transition pa ini. Ha? Aram kamo, mga kapatid, mga kuya ug ate. Actually, inin tuyo, panuyuan hini nga tinatawag nga epal. Anti-epal. An panuyo hini nga anti-epal, diri kay pagminos hiton credit nga hiton opisyal nga ada, kundi paglimpyo ini han presentation hiton aton tinatawag nga public service. Kay pwede man makilala ini nga opisyal nga ada, ipinaagi hiton iya pirma, ipinaagi hiton iya ngaran, printed name, opisyal nga record, report, ngan hin audit trail kon hin-o an nagpahimo hini. Diri kay kinahanglan pa nga dagko nga mga retrato an iginbubutang dida hiton mga kada dokumento nga nagtutuo, mga man hin iya iton salapi. Hunahunaa daw, mga kaboses. Kun waray nawong dida hiton TARP, ada kay ito nga dalan mawawara ba? Diri man. Di ba? Pagkukuan na din, ini nga dalan, nahimo ini pinaagi han panalimbusog naman niya. Lilipat ak hini kan Kuya Uyo. Panalinguha. Yan, aton amo ini, amo ini. Aada it nawong, ha? Pamati ko, maski gad ada diri nawong, kun hin-o it aada dinhi nalin, amo ini iton opisyal nga yana nga nalingkod it binubuhat. Yan, diri ito mawawara iton dalan kun waray dida it iya nawong. Kun waray ngaran o ritrato dida iton mga booklet nga ginahatag, anay da, mawawara ba iton benepisyo? Easy, easy. Diri man, ha? Kun waray slogan, mawawara ba iton serbisyo? Easy, easy. Diri. Bangin, ay, it mawawara lugod hini dinhi, amo iton tinatawag nga personal branding. Ngan iton habibilin, amo an tinuod nga serbisyo. Ada ka importante liwat nga an pag-implementar hini nga patakaran, kinahanglan liwat ini patas. Ha? Diri kay may-ada la in puon nga ig-implementar dida, istriktuhan niya ini, an diton iba, sige nga ini iton buhat. Dapat ngatanan, pantay-pantay. Tikang ha hitaas nga opisyal, ha? Ngada hiton pinakaubos, waray ini dapat may pipilion. Ha? Waray may ginpapabay-an. Kun anti-epal naman la, ada kay anti-epal para hiton ngatanan. Di ba? Kay kun pinili, selective nga sinisiring pa man iton pag-implementar hini, pastilan. Diri ka dinhi maabot an tinuod nga tuyo han hini nga reporma. Para naman ha aton nga mga katawhan, may leksyon liwat ini. Diri kita dapat nga mapadara la hini nga mga dagko nga mga retrato, sa makusog nga mga slogan, kundi an panginanuon ta an resulta han serbisyo nira o ug epekto hini nga ira serbisyo ngada hiton aton komunidad. You know, may-ada kita mga proyekto. Mingaw la. Diri baga damo nga fanfare. Pero, budoy, epektibo lugod ini nga klase hin mga proyekto. May-ada liwat dida, buro na ringasa ini, kesyo amo ini, ginpadangat, amo ini, yaw-yaw. Diri, meow-meow, ha. Sige ta ringasa, pero an iya proyekto kulang han impact. An gawas impakto. Palitaw, kulang hin epekto. Ha katapusan, mga kaboses, ini nga isyu, ini nga anti-epal, diri la ini parte han layout o design. Ini nga isyu in parte ini hiton tinatawag nga political maturity. Tikang ini han sinisiring nga kultura nga, di ba, tuyo man la ini dida nga mga tarpaulin, mga pakita dida, dida mga nawong. Basi masabtan nga, hi ako an naghatag hini. Ha? Utrohon ta ito. Ako an nalalinguha hini. Utrohon ta ito. Ha? Himuon ta ini ngadto hiton kultura nga obligasyon ko ini nga serbisyo kay iyo ini kwarta. Yan. Ha? Di na kinahanglan nga pakita pa dati mga nawong. Nahimo lugod ini nga temprano nga pamulitika. Di ba? Well, hunahunaa daw, mga kaboses, kun an serbisyo tinuod, o sino matinud-anon, ada kay diri ini kinahanglan nga igparayaw pa, ipinaagi hiton imo nawong. Labi na gud, kumbaga, NPA. Ano kuno an NPA? Naong puro agtang. Kay iton naong han tinuod nga public service, ha? Amo an katawhan nga ginseserbisyohan. O, di ba? Waray ini personalay, ha? Waray ini personalay, diri ini kay pag-atake. Pamalandong la ini nga angay naton panghunahunaon para hiton aton ngatanan. Ada kay mga kapatid, kuya, ate, mga kaboses, mga kapamilya, kapuso, kaugop, ini an aton Hunahuna Adaw. Mabalik ako kataliwan hin pira nga patalastas. Sa bawat handaan, mas sumasarap kapag may Goldilocks sa mesa. Siguraduhing kumpleto ang selebrasyon with your all-time favorites, delicious cakes, party trays, ensaymada, mamon, at marami pang iba. Perfect pangregalo, perfect sa bawat mahal mo. At mas pinadali ang pamimili dahil ang Goldilocks ay nandito sa Robinsons Tacloban Marasbaras, Robinsons North Tacloban, Tacloban DZR Airport, SM Savemore Tacloban, at P. Burgos Street, Tacloban City. Kaya ano pang hinihintay mo? Celebrate the sweetness with Goldilocks. Kapag Goldilocks, goodies ka na agad. If you love great food, fast-paced teamwork, and a workplace that feels like family, this is your sign. Tia Tita's Restaurant and Drake's Restaurant and Bar are now hiring assistant cooks and front-of-the-house supervisors. Apply now at Tia Tita's Palo and Robinsons Tacloban or Drake's Restaurant and Bar at Robinsons Marasbaras. Dine with us and experience the flavors everyone's talking about. Perfect for everyday meals and special moments. We also accept catering services for your events, celebrations, and gatherings at Tia Tita's and Drake's. Great food starts with great people. Join Tia Tita's and Drake's today. May gumagapang? May lumilipad? Hoy! Stop right there! Stop right there! Kung sawa ka na sa lamok, langgam, ipis, anay, at daga na feeling nila bahay nila yan, say goodbye to pests! Dahil nandyan ang CTX Pest Control Services. Kami ang bahala sa mosquitoes, ants, cockroaches, termites, rodents. Professional, maingat, effective. Hindi basta spray. Solution talaga. Huwag hayaang ang pests ang maghari sa bahay o negosyo mo. Take control now at gawing pest-free ang space mo. Tumawag na sa 0970 061 2276 para sa inquiries. Matatagpuan sa Barangay 96, Calalipawan, Tacloban City. CityX Pest Control Services, your trusted pest control partner. Tumawag na sa 0970 061 2276 para sa inquiries. Okay, mga kasangkayan, mga kaboses, mga kapatid, kaugop, ug mga kapuso, kuya ug ate. Dinhi ta la anay tapuson an aton pagkaurusa ha aton programa, Kaboses Leyte, Kaboses han Katawhan. Para iton yana nga adlaw, ha? Alright. Yana nga adlaw, Lunes, an iyo ginkausa yana nga gab-i, waray iba kundi an iyo kuya, Bob Abellanosa. Nga nagpapasalamat gihapon han aton mga tagsubaybay, han aton mga kasangkayan dida ha Provincial Government of Leyte, nga ginpapangundahan han aton maabtik nga gobernador. Ini ngahaw, kay nasudoy ini ngadto hiton mga barangay, ha? Hi Governor Carlos Jericho Icot Petilla. Ayan, ha? Ngan pati na gihapon han aton mga opisyales dida Provincial Government of Leyte. Kumusta na la an aton dida mga department heads? Okay, ngada kan Madam Cora Albero, ano ang sayo? Ngada han aton accounting, hi Madam Doris Biloy. An aton hepe han budget, hi Madam Gina. An aton dida ha HR, hi Madam Rodora. Yan. An aton nahawak hiton kwarta hiton kaban, hi Madam Sorpia. Yan, ha? Ruth Sorpia. Napapas kita pa si Ruth, ha? Ruth Sorpia. Ngan labi na gud ngada han akon sangkay, an aton general dida ha Kapitolyo, an General Services. Ngada kan General Edwin Labanta. Maupay nga gab-i ha iyo dida, ha? Okay. Ngan pati na gihapon ngada kan akon sangkay dida, hi Boss Alden Sorpia, maupay nga gab-i. Pati na gihapon ngada kan Boss Gilbert Militante. Yan na. Maupay nga gab-i ha iyo. Ag ngatanan nga mga taga-Kapitolyo, maupay nga gab-i ha iyo. Ngada kan Madam Claire Maderaso. Yan na. Ag sugad man an aton mga opisyales ha Palo, Tanauan, Tolosa, ngadi ha Santa Fe, ngadi ha Alag-alag, ngadi ha San Miguel, ngadto ha Babatngon. Yan. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Hoy, ngada kan Engineer Robert Lugnasin. Maupay nga gab-i dida, boss. Kumusta na? Okay. Ngan siyempre, dinhi liwat ha syudad han Tacloban, ginpapasalamatan ta an aton mga taga-subaybay ha City Government of Tacloban. Ngada han aton guwapito nga mayor, Mayor Alfred, ag mga opisyales ha City Government of Tacloban. Ada kay good evening ha iyo ngatanan, ha? Salamat han iyo mga pagduyog hini nga aton programa. An aton mga barangay dida, officials. Hinamaya an iyo pinalitay naman. Hinaot ta nga mautro na ini. Piniliay, ha? Yan, ha? Pagpili kita hiton maupay nga opisyal nga magsiserbi dida hiton aton smallest unit of governments, dida hiton aton barangay. Ayan, ha? Alright. Buwas naman kita pagkaurusa, mga kaboses, ha? Dinhi hini nga aton programa, Kaboses Leyte, Kaboses han Katawhan. If siyempre, ini gihapon an iyo kuya, Bob Abellanosa. Yours in public service, nga nagsisiring, salamat, salamat, salamat han iyo mga pagduyog ha akon. Take good care of yourselves. Stay safe and stay healthy. God bless us all. Bye-bye you.